Jogu kompetisaun Kopa Juvenil FFTL Sub-15 ne'ebé realiza iha kampu futeból Lecidere Dili, kinta-feira ne'e, iha grupu A, entre ekipa Eskola Koléjiu Paulo VI kontra ekipa Eskola Café Dili. Ekipa rua ne'e tun ho jogu ne'ebé mak kuidadu tebes, tanba ekipa rua hakarak sai kampiaun iha jogu refere. Ekipa rua ne'e lansa kontra-atake ba malu ho kuidadu, maibé ekipa rua la konsege lidera golu, tanba ekipa rua iha ambisaun boot salva bola ne'ebé xutu husi jogadór sira. Maske nune'e, ekipa rua komesa hasa'e tan sira-nia ritmu jogu ho di'ak. Ekipa Eskola Koléjiu Paulo VI komesa domina bola no tama ba minutu balu, fura uluk golu haat tutuir malu ba ekipa Eskola Café Dili, hodi halo skor sai ba 4 a 0, to'o termina jogu primeira parte remata. Hafoin deskansa tiha minutu balun, tama fali ba jogu segunda parte, ekipa rua komesa hasa'e tan sira-nia espíritu vontade jogu. Ekipa Eskola Café Dili tenta atu marka golu, maibé la konsege tanba la domina jogu, skor nafatin 4 a 0. Nune'e jogu sai manas liután, ekipa Eskola Koléjiu Paulo VI komesa halo mudansa ba jogadór, no iha duni rezultadu konsege aumenta tan golu lima tutuir malu ba adversáriu Eskola Café Dili, hodi muda skor sai ba 5 a 0. Ho skor refere halo jogu manas liután ba ekipa rua, hodi lansa kontra-atake ba malu. Nune'e iha minutu ikus atu termina jogu segunda parte, ekipa Eskola Café Dili hetan oportunidade konsege marka kedas golu ida ba adversáriu Eskola Koléjiu Paulo VI nia meiu kampu, hodi muda skor sai ba 9 a 1, to'o termina jogu segunda parte remata. Prezidente Asosiasaun Futeból Dili Leste, Aleixo da Silva Gama Cobra, esplika, jogu kompetisaun ne'e la'ós to'o de'it iha ne'e, maibé ba futuru sei kontinua realiza, hodi buka talentu foin-sa'e sira-nian, nune'e bele prepara ba partisipa iha jogu nasionál no internasionál sira. Dili Leste hanoin atu oinsá mak atu joga ba iha joven juvenil estudante sira. I dezde ke hanoin tanba dezde uluk ita ukun to'o até agora seidauk organizasaun ida, asaun ida atu realiza jogu estudante. Entaun, prontu, ami tuur hamutuk hanoin, oinsá mak ita bele liga estudantes bele la'o. Entaun, ami koko agora daudaun be hanesan ekipa 10. Ekipa 10 ne'e la'o mak iha ninia rezultadu di'ak. Entaun, mai kedas fulan ida fulan rua, ami tuur hamutuk ho hanesan edukasaun Dili, hamutuk ho hanesan diretór eskola sira, para realiza fila fali eskola parte ne'ebé mak iha Dili Leste ne'e okos ne'e, atu realiza fila fali ona. I ami hakarak ne'e atu tinan-tinan kontinua nafatin eskola ne'e, ami lakohi halo kotu, mas kontinua nafatin joga ba estudante sira. Iha tinan ida pelumenus dala ida ka dala rua. Ne'e mak ami hanoin, agora daudaun ami koko, se rezultadu di'ak pasti hakarak lakohi ami tenke kontinua nafatin jogu ida-ne'e. Tanba kuandu jogu eskola, entaun prontu envolve ema barak. Kuandu ne'e ema barak, juventude ba eskola, estudante ema barak ona, ita bele hetan rezultadu jogadór mós, bele hetan selesaun di'ak. Tanba grassroots ne'e ita kuandu fó treinu, la hanesan de'it, inan-aman barak mós la husik labarik feto sira-ne'e, liuliu labarik idade ki'ik sira. Mas komu ida-ne'e, ita haree ema hotu-hotu, inan-aman mós kontente, i depois profesór sira, ita-boot haree rasik, profesór sira mós lori sira-nia be estudante hotu mai. Ha'u hanoin ne'e bele rezultadu di'ak entaun para apoiu tan ba futuru ba Federasaun Futeból Timor-Leste. David Gonçalves, GMN.